Thlirtu u le nau, ramsung ramleng ummi nan zaten Christmas cibai ka lo buk ih Pathian hnen ihsi a rami lungawinak, hnangamnak le daihnak thar nan hnenah thlengin lungawi le sopar tein Christmas nan hman theinak dingah duhsaknak ka lo hlan si. Christmas tikcu caan kan thlen cuahco thlang ruangah tuisun ah tawi tein Christmas ah na focus mi zo a si timi Pathian thu in thazaang la tlang dingah ka lo sawm a si. Ih kan Bible sungah sim le rel ding Christmas thu thawi pehpar aw in tampi a um ih cumi lakah ka thinlung ah tuikum Christmas hrangah mipi hnenah hlawm ding ih a lang zetmi pakhat a ummi cu Pathian Fapa Jesuh Khrih misual rundamtu hmuh le ton cak em em ih a rak hngak ringringtu Simeon ih thuhla hi a si. Thlarau Thianghlim in a hnen ih phuansuah vekin cui Jesuh Khrih cu a hmuh lai hlan lo a thih lo ding thu a rak theihter ih a mit rori in Jesuh a hmuh tikah anih cun thih a man thu a ausuahpi. Hiti in Luk bung 2 cang 28 ihsi in kan siar ding ih Simeon in naute cu a ṭaangah a cawi ih Pathian a thangṭhat. Bawipa, tuihsun ah hin na thukammi cu na kimter ih na salpa cu dai tein a nunnak ni na liamter thei thlang a si. Na rundamnak cu ka mit rori in ka hmu zo. Mi hmuahhmuah mithmuh ih na timtuahmi rundamnak cu, cui rundamnak cu Jentail mi hnenah na lamzin langtertu tleunak a si ih na minung Israel mi pawl hnenah sunlawinak langtertu a si, tiah a ti. A mit rori in misual rundamtu Pathian Fapa Jesuh Khrih leilung tlun a rung suakmi cu a cawi ih a hmuh tikah Pathian a thangṭhat ih tu ah hin cun thih ka man zo a si, tiah a ti. Christmas tikcu caan a rung thlen tikah mi tampi in kan focus mi cu kanmah le kanmah hi si ṭheu. Christmas a rung thlen tikah ziangtin ha kan um awk ding ti hi si. Mi tampi cun ni le puan thar thar thawn mai neih sin loin kannih Laimi tla cu hi Christmas tikcu caan ah hin nasa ngaingai in kanmah le tlin tawkin kan timtuah ṭheu ih a ṭha zet ko, cumi cu a ṭha bik in timtuah ding a si ko. Amah lawngte cu hnipuan thar neih tengteng le neih ruangih Christmas kha hmang fuh ding ih kan ruat aw a si le cu kan focus mi kha a sual zo tinak a si. Hnipuan khal kanmah le tlin tawk tein Pathian sunlawinak hrangah kan lei ding a si ko nain a hnipuan le a thil le ri lawnglawng kan focus a si le cumi cu a dik lomi a si. Mi hrekkhat a si len Bible sungih kan hmuh vekin mah le mah diremter awknak le mai tisa duhnak famkimternak ah Christmas hi mi hrekkhat in an hmang. Cucu ziangtin ha si ti si len nu le pa in himi zawn ah kan ralrin a ṭul zet. Christmas tikcu caan hi kan fale pawl a hleice in fala le tlangval tleirawl pawl an siatnak tikcu caan nasa bik a si. Ziangahtile nu le pa tam sawn biakinn ah kan thleng ih kan lengkhawm ih hi caan ah kan fanu kan fapa khal kan thlah za le hmun hrekkhat ah cun Christmas party tiin a rual le pi vak suak tahrat ih a leng lamah maw, asile inn pakhat khat ah maw, Christmas party tiin, "I wanna wish you a Merry Christmas, I wanna wish you a Merry Christmas," tiin Jesuh Khrih kha mang nawn lo rori in mai duhdawtmi fala le tlangval maw, ningzah nei zet khal hi tikcu caan te ah hin cun tiin mai tisa duh diremnak hrangah fala thianghlim rori an thianghlimnak an hlohnak caan ah zu in dah lo rori fapa khal rualpi in na pa lo em ei tinak ruangih zu an in thoknak tikcu caan ah cangin cumi ih a rah suah thla thum thla li thla nga ah ih innsang din hrih lo ding rori lo theih lo ih hmanhmawh ṭul ih innsang a din ṭulmi tla tampi an um tikah mai tisa nomnak zo fala ha ka ṭuai ngah ding, zo tlangval ha ka ṭuai ngah ding ti ta rori a rak bawhtu khal an um. Asinain Christmas tikcu caan ah na focus mi kha in rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih ton ding le amah biak ngah ding a si lo ih nangmah le nangmah focus awk le na taksa duhnak diremter ding a si ahcun unau na ṭhelh rori ding si ti kha ka lo sawm duh. Ziang ruangah ti si le kan Bible ah Herod siangpahrang cu kan Bawipa Jesuh Khrih leilung tlun a rung suak ding ti a theih le vete hin a cingciling thluh si. Ziang a ha ti len an i ruah dan ahcun a lalnak siangpahrangnak a ṭuanvo ron laksaktu ding, run longtu ding ih a ruah ruangah, naute Jesuh Khrih thah a duh ruangah, ziang sualnak khal tuah lo, naute tamtak a kiangkap ih ummi hmuahhmuah a rawt that thluh ti kan thei. Ziangahtile amah le mah a focus awk ruangah a si. Christmas tikcu caan ah mah le mah kan focus aw tuk a si len, cumi a rahsuah cu ṭhatnak hnakin siatnak le mualphonak le sirawknak a si. Ih asinain Christmas tikcu caan ah naute a suak ti an theih le vetein, asilole a suak ding ti an theih le vetein, tuukhaltu pawl cun ziangtin ha an tuu khalhnak hmun fehsan ta rori in nau cibai buk dingah an poksuak ngai, an focus mi kha an tuu khal si loin, an neihmi hlawn thil khal si loin, anmah khal si loin, nauthar Jesuh kha a si ruangah lungawi sopar tein cibai an va buk ngah ti kan thei. Cuvekin mifim pawl khal khan arsi an hmuh tikah anmah lam zoh nawn loin, Pathian ih thluasuah malsawm a pekmi pawl tla keng tahratin an neihmi lakih a ṭha ṭha thawn cibai an va buk ngah a si. An focus mi kha anmah si loin kan Bawipa Jesuh Khrih a si ruangah diriam takin nau an va hmu ngah ih lungawinak thawn an khat a si. Tuikum 2018 Christmas kan hman tikah hin duhdawtmi unau, Christmas kan hman san hi kanmah ih duh diriamnak men le sual ih nomcen bawlnak le Pathian ningnatternak caan a si lo. Duhdawtnak ruangah a sunlawinak tanin hi leiah a niam bik hmunah a rung suak tahratin a sang bikmi a vawrtawp duhdawtnak thawn Pathian rori minung ah a rung cangin kan hnenah in rung hawlsuaktu amah tong ngah ding rori in piangthar loin tuiṭum ah ziang ruangah so Jesuh Khrih leilung tlunah a run ti hi thungai thlakin kan ruah ih, ziangtluk lawmmam in so Pathian hin in duhdawt ti hi thungai thlak ih kan ruah ih, tuikum sung khalah hin kan tisa duh diriamnak men si loin duhdawtnak ruangah hi leilung tlun rori van hmun nuam tanin harsatnak tinkim tuarin kan hrangah a nun hlan ih rundamnak in tuah suaksaktu ding ih a rung suaktu le a liamcia kum tampi ah khan rak suak zo tuisun ni ah kan rundamtu le kan Bawipa umsun, lei le van ah in rundam theitu umsun Pathian nung rori cu hmuah ngah dingah, amah tong ngah dingah kan thinlung sangka ong aw in diriam takin Pathian thangṭhat, amah pehtlaih ngah ding rori in kan thlarau lam nunnak zohfel sal le a rundamnak cotu kan si si len, cuih kan theihmi rundamnak thuthang ṭha a si lo len Jesuh suahnak thuthang ṭha hi kan keh le vorh hnenah zai than in sim than in peknak in maw kanmah le kan ti thei dan dan in kan hmuh kan comi lungawinak, Khrih ruang ih kan comi rundamnak le lungawinak hi midang hnenah hlawm sawng ding kan si. Curuangah Christmas tuikum na hman tikah na focus mi kha leilung tlun hmuh theih thil le ri le a Santa Claus Christmas tree le a ziang ziang men lawng si loin na focus mi taktak sawn cu kanmah in duhdawt ih a nun liam rori hi leilung tlunah a rung ih a niam bik hmun ihsin a nunnak kan hrang ih a hlantu Jesuh Khrih sunlawihnak le amah cibai buknak le a duhdawtnak ruat ih amah thangṭhatnak ih man nei zetin na focus, ka focus mi Jesuh Khrih ah ret cio dingah hi hmun ihsin ka lo sawm duh si. Pathian in ngaithlatu nan zate a thar in thluasuahnak lo pe hram seh. Ka lungawi.